Іргетасын қалаған уақыттан бастап аруларға жаңа құндылықтарды тартудан жалықпайтын Шисейдо опадалап серіктестігі Алматыда шеберлік сағатын өткізген болатын. Мәскеу қаласынан арнайы мамандар шақырылып, өздерінің иған түйген тәжірибелерімен француз үйі қонақтарымен бөліскенді. Французский дом. Бүгін ғажайып француз үйі дүкенінде Шисейдо косметикалық маркасын Қазақстан сауда нарығына ұсынып отырмыз. Бұл керемет өнім батыс пен шығыс өркениетінің үйлесімін тауып, кез келген қыз келіншектердің қажеттілігін қамтамасыз етеді. Шисейдо опадалаптары парасат, жан мен тәннің үндестігі дегенді білдіреді. Құрамы арнайы жаңа инновациялық формуламен әзірленген аталмыш технология әлемдегі бет терісіне философиялық күтімді ұсынатын өнімдердің бірі де бірегейі. Сонымен қатар, сұлулыққа құмар арулардың тиімді нәтижеге лезде қол жеткізуіне мүмкіндік жасайтын туындылардың үздігі. Қыз келіншектердің бет жүзінің күтімін тағайындау үшін Шисейдо маркасында арнайы STA құрылғысы бар. Бет терісінің күйін дәлме дәл анықтап, әжім түсуін, сонымен қатар тағы басқа мәселелерді қадағалауға болады. Тұрақты тұтынушыларын қуанышқа бөлеген француз үйі тек жаңа марканы таныстырып қоймай, жиналған қауымды Шисейдо өнімін тегін пайдалануға мүмкіндік берді. Ресейдің белгілі сәнгерлері келуші қонақтарды ажарландырумен қатар құбылтып жіберген болатын. Бүгін француз үйінде Шисейдо косметикалық маркасынан мастер-класс өтіп жатыр. Менің бет жүзім өте жарқын көрініп тұрғаны айдан анық. Шисейдоға көп рахмет. Мұнымен тәмамдалған жоқ. 140 жыл бұрын Жапония елінен бастау алған табиғи өнім мерекелік думанға орай сыйлықтар таратып, жұрт көңілін аулады. Алда Хит ТВ арнасын бақылап, француз үйі ұйымдастырып отырған шаралардан қапы қалмаңыздар.